Alliance pen along tahai dundedetpo abangke ning duklo. ये देखिए, आज चार अली बाजार में जो है गुड़ में Tole si puthot Esinghi YouTuber pen nanglitum aphan lamthe nangvanpi chingki chethan amphit na. Lasi inut akorte lamthe kaningje alam ta ilitum ahokpet pusi pu nangpo. Ahok tema PGR VGR eviction si pu atum aphansi ilitum kapahaidun lapen border issue mate cheraikom ke pu atum aphansi ilitum kapahaidun pute laso sorkar ilitum aphan akesung teme nangpajokpi ma, ilitum akar-i nangvanpi ma, ilitum a-Karbi kopi pulo pulote Article 244A di lapen hemprek, hemprek komantusi ilitum aphan a-solution abang nangpeme pisenji ma nangvanpi ma, alanglitum aphan kachetoidun aparty nangrempi laplo. Sitame la eviction si mate PGR VGR eviction si mate kachesong longle atum aphansi non ilitum kapahaidun pu abang lake ning duklo. Sitame la korte lamthe kaningje alam ilitum thihek pen langpon ik chom sene. Alliance pen along tahai dundedetpo abangke ning duklo. Pi pulo haidundedetlo pulote poisa tangka avedetpo, tangka le do pute kehai tangke aphi si bikokpo. Niso Terangpi, Lunsing Teron, latum ta ningjelo, inut ke kene kene, inut ke Article 224A. Lason atum aphansi itum kachetoidun, itum Karbi Anglong arat aphan nangka-represent pidun aphan. Pute alanglitum kopisi nangklem pidun thekpo. Non pudam lonang, Karbi Anglong arat atum hemprek nangne, eviction nangne, border issue ke permanent solution van nangne pu aparty aphansi jok thailo, pahai thudetlo. Anpar ke kopisi dolang. Neli patumi chu chingtip dam ahut, Tata Mobile humni do, BP hai-elo, hai-elo pu kehang kataram jor do, langdunlang. Kopilo neli hadak pen ketheklong, neli ning duk ko. Ning keduk alam thek lapu helo, APHLC remhok pule neli ning duk kali. Halatum aphan kelangdun pensi neli ning duk ara. Lasi jasemet pet ilitum akar korte lamthe kaningje alam teme nanglitum arjupon longlo lapen alangli alamthe kaningje ta ahokpetlo. Isi ta varchor nang athai ave. Sitame kopulo. Nonke ilitum tangka maha avedet pulo nangli kipu apamo kipu ta ahoklo. Ilitum tangka maha avedet pulo, tangka maha le do puson te ilitum ta kehai tanghi bikoklo. Sitame kopi pen tong ne bang illegal tong keklem ne chinedetlo. Pu an ne India Alliance pu tangdet ke kehai ke elong bak dun ne. Sitame mathadamlo pulote ining duk meme lapen chethan tengtung te pin. Sitame apor keme doji ilitum kopisi BJP atum keklem kedam ma ilitum langpon longpo lapen akesung kedo-an nangrapji ma nangrapre ma ilitum chonghong kok lonang. Mo lasi next MAC ahut ke la non Congress lapen APHLC ta ning oi nangne mo next nanglitum ta haiji. Lahelo lasi puthot angkung damthu phit lonang, Esinghi YouTuber pen than phit lonang. Lasi anisi hetjong mate Morbarani, Morbarani, Noklang kejor. Noklang kejor alanglitum keche aso, bang aso atumsi longle thap hup. Lasi Karbi atum le noklang chijordun pusita longle abang thapthedet nangji. Karbi atum le choklem sita yat ahormu ta thapthedet nangji. Kethaplo pulote ilitum ereng sulang, poisa tu nanglang, ilitum therak nanglang, ilitum morja ta damlang. Lasi non abangke bang aso aphansi kenep long. Char Ali along, anisi bazar lo, atarik neli pupe la nanglitum chiniji. Pini ke 7 tarik anlo. Lasi munthi damlo pulote klemvet damvet nangji. Keklemvet damvet nangji alamthe abangke bang atengsi klem nangji, longle thapthedet nangji. Noklang lote kle pine nangpo, dak nangpo, chupa sapso bang la hala kesor ahut keklo pachom pacham dopo. Sitame inut akeche atum aphan abang dhora purilok, nep longloklo. Lasi chupa kejok ta nep longlang. Mo arnisi ilitum pudun lai halatum atum aphan ta lang ik chom sena keche kebi atum aphan. इतनी अधिक मात्रा में जो मिट्टी है, जो है, भर के लाया गया है। और देखिए, मिट्टी, पूरा गुड़ जो है, मिट्टी का है। ऊपर में थोड़ा सा बस ये दो चोर है, देखिए, यही दो अपराधी हैं, जो ये मुस्लिम समुदाय से हैं। और इन लोगों ने थोड़ा भी डरा नहीं इस गुड़। Si jasemet pet thek panonglo, lasi isi kaphere meme ke ladak helo. Noklang pu abang avepin, longle masi longle, longle masi plengthup di. La-an pulote kosonlo. Lake Karbi ta klem nangne, madu Karbi ta klem nangne, keklem lote emethang si kerap dun tahai no jo. Cherap dun tahai nolo lake lang anding ancholo. Bang pa ane dhulaiji, public dhulai. Lason thakthak tame ilitum kaphere nangji, la mane kachere nangji kenangsot. Ilitum nok sor lo pute chupa ke nangklun pu. Lason helo lasi ador 800, 900, 1500 le vang sitame la Bihari atum si ador pave ke lahelo. Lasi Karbi atum ta lason follow dun nangne, ilitum kere chokjok nangji abang kaita kenangsot lapen kachere nangji abang kenangsot. Kaike teme lasi neli S Enghi Robar pen nanglitum aphan rat atum aphan ta nangkachiningriji alamthe lahelo. Ilitum keduk det atum ke jat ta jok nangnelo, kejok lote keduk thelak lak abang ilitum chiluthu chokpo. Lahelo neli nangkachiningriji pu abang la nok alamthe abang la anchotlo. Lasi puthot angkung damthu philo nang, S Enghi Robar pen than philo nang. Pirthe phere meme, pirthe kaphere meme ason kopilo pulote wrong number kachingki. Nangta ingtonte lang, judun-e lang. Di sarpimar abang ke risomar arong kadunpo. Lata kopi ajat lo, manghung thu meme. Lapen okorjang atum abang ke konatlo, sarmar arong si kadunji. Lata phere meme. Lapen bang ahem arit kepri bang apenan along kekadun abang ington nangpo pusi neli chiningri lethot lethot lo, neli S Enghi Robar hoi pensi neli nanglitum aphan klardak nangchiningrilo. Laso asai langno abang ilitum ington nangpo, ingtonte pute mo ave ave non ave ave abang ke lasonsi nangthurun bompo. Ilitum si kapenkhat dunji atum jongsi lason japon rong pute ilitum non aphi atum abang ke sop aphu nahai non lapu pusi neli chiningri padikrim pensi a video teme lang-ik chom senang laso sarpimar aphan. Lasi jasemet pet teme laso sarpimar aphan theklonglo, langponlonglo, areng ta solo. Alangli kachoklem kechokche apotsi areng kesolo. Sitame laso asai langno abang madu abangpi abangphu teme klem nangne, madu akorte, madu aso ingjir teme lason bang ahem arit apenan aso do-et aphi bang apenan aphan kachingki dun heyat abang ke ington nangpo pusi neli S Enghi Robar pen klardak pen nanglitum aphan chiningri lethot lethot pensi pini alamthe abang neli pathi hek pensi la-an nangvanpilo lapen langmesen pute share, subscribe lapen lamthe la-an pen le ripon-ik chek lang, mo next le chetongthu nang. Bye bye, tata, kardom, dome thakme, kurvangthu nanglitum aphanta.